Ani paiflaya khulumu yaparo kakokjong norongni chorona ani kopalno berawayang norongni thani kuti kuti धन्यवाद rei khulumu ano hamari redi dadachong asingno jotono paiflaya hambai tei khuluma yaparo yan kogorono muthaka jotono khulumbai jotono hambai thanai 20 tariko ani Sajwla kusu sengsarna yakari thangka ani rang puisa kwrwi orthonoitik obostha hamya bial bipoto klai tongmani jorao obo hai durgotona obo ani manjak thaini ang wansugui nakha kaithorni thani ani kuno rin tongkhona aboni bagai obo hai ke ang mabukikha I jorao ano je subanai borongno ani sakbai thangni bwkhakti paiflaya khuluma tai hamjakma yafarjao tai Agurtolao tongnai ani dada khoroksa Orunde Borma bini netritwe bini team ano rang palkhai thumlai 16,000 rang chubakha aboni bagai ani dada Orunde Borma tai bini team rokno ani paiflaya khulumu yaparo kakokjong norongni chorona ani kopalno berawayang norongni thani kuti kuti धन्यवाद rei khulumu ano hamari redi dadachong asingno jotono paiflaya hambai tei khuluma yaparo yan kogorono muthaka jotono khulumbai